Ces nyob zoo rau peb cov niam cov txiv nrog rau peb ib tsoom ntseeg sawv daws rau lub teb chaws Nyab Laj, kom peb sawv daws muaj txoj kev noj qab nyob zoo los ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe. Ces hnub no kuv yog Txooj Lis Hawj, kuv kuj muaj lub sij hawm caij nyoog los nrog peb sib hais lus ua ke nyob rau hauv YouTube. Ces kuv yuav muab tso rau saum huab cua kom peb ib tsoom ntseeg sawv daws tau hnov thiab tau paub. Vim qhov kuv yuav tso no, ua ntej kuv kuj thov txim rau ntawm peb ib tsoom ntseeg, thiab thov kev zam txim rau tus thaij ib zaj video uas muaj lub npe hu hais tias Saw Nyiaj. Ces ua tsaug rau koj tau thaij ib zaj video kuv tau pom. Ces lub sij hawm no kuj muaj zaj video no, ces muaj ib tug tub lossis ib tug kwv, nws qhov chaw nyob yog nyob rau Moos Nyem, teem Dim Npiam Fum. Ces nws kuj tau hais ib zaj video hais tias nws yog Yexus, nws yug hauv lub moos Npes Les Hees, nws txiv yog Yauxej, nws niam yog Maiv Liag. Nws nqua hu kom cov ntseeg nyob rau txhua lub hem faiv lossis txhua lub koom haum los mus koom nws, nws yog tus tseeb, kom sawv daws los mus pe nws. Ces ua ntej thaum kuv yuav los mus tham Vajtswv txoj lus rau peb sawv daws los kuv yeej ntseeg thiab cia siab tias cov dov tawj cov xib hwb nyob txawv teb chaws, nyob rau Nyab Laj teb nej yeej muaj cov txawj cov paub dua kuv. Tiam sis kuv yog tus paub, ces kuv pom txog zaj video tus tub Hmoob no hais lossis tus kwv no hais ces kuj ua rau kuv meem txom lossis kuv txhawj ntshai peb cov ntseeg yuam kev. Ces kuv thiaj li muab zaj video no coj los tso ua ntej es kuv yuav muab Vajtswv txoj lus ob peb nqis coj los hais lawv qab. Ces lub sij hawm no caw cov ntseeg sawv daws nej los mus saib thiab mloog tus tub Hmoob uas nws hais tias nws Yexus, nws yog Yexus no qhov video ua ntej es caw peb sawv daws los mus mloog. Nej puas paub tias nej tuaj ntawm no twb yog kuv cov tim tswv tsub nej tes tuaj, cab nej tes tuaj? Nej puas ntshai? Neeg ntiaj teb yuav tawm tsam nej. Kuv yog Yexus, kuv yog Yexus, nej hmoov zoo kawg nej thiaj hnov kuv lub suab. Nej mus nyeem kuv txoj lus nyob hauv Yoos-ees tshooj 2 nqe 28 mus txog 30, Tes Hauj Lwm tshooj 2 nqe 17 txog 20. Nej yuav paub hais tias qhov no yog dab tsi tiag. Kuv cev lus los ntawm kuv tus me tub no lub qhov ncauj rau nej. Kuv yog Yexus Naxalej tus uas raug ntsia nyob rau teb chaws Ixayees. Ixayees kuv yug hauv Npelehees. Npelehees, Npelehees, kuv txiv yog Yauxej, kuv niam yog Maiv Liag. Maiv Liag, Maiv Liag, kuv txiv thiab kuv niam yog Maiv Liag. Pog tug, pog tug, nej cuab nej yuav. Txuas ntxiv no kuv caw peb cov ntseeg sawv daws txhua tus, nej los mus koom siab koom ntsws nrog rau kuv peb saib Vajtswv txoj lus ua ke nyob rau hauv phau ntawv Mathais tshooj 24, nqi 4 mus txog rau nqi 5. Qhov no yog Tswv Yexus hais rau cov thwj tim. Caw nej nrog kuv peb saib ua ke. Ces lub sij hawm no caw peb cov ntseeg sawv daws nej nrog kuv saib ua ke thiab peb sib tham Vajtswv txoj lus ua ke nyob rau hauv Vajtswv txoj lus ib me pliag no txuas ntxiv lawm yav tom ntej. Ces Vajtswv txoj lus nyob rau hauv phau ntawv Mathais tshooj 24 nqi 4 mus txog rau nqi 5, nws muaj ib lub ntsiab lus tseem ceeb tshaj plaws yog Tswv Yexus tau hais rau cov thwj tim. Yexus teb lawv hais tias, nej yuav tsum ceev faj, tsis txhob pub leej twg dag ntxias tau nej yuam kev. Yog nqi 4. Nqi 5, yuav muaj ntau leej tuav kuv lub npe dag ntxias nej hais tias, kuv yog tus Mexiyas, thiab lawv yuav dag ntxias nej, lawv yuav dag ntxias ntau leej yuam kev. Peb saib txog nqi no, vim Tswv Yexus yuav tau ncaim cov thwj tim mus rau saum ntuj ceeb tsheej, ces Tswv Yexus tau hais ib lo lus tseg cia rau cov thwj tim rau lub sij hawm yuav kawg rau yav tom ntej lossis yog rau yav tom qab. Ces Tswv Yexus hais cov thwj tim nyob rau ntawm Vajtswv txoj lus uas nqi kuv nyuam qhuav muab nyeem tag no. Peb saib qhov no yog Tswv Yexus hais rau cov thwj tim tiam thaum ntawd, tiam sis hnub no muab coj los nyeem, coj los saib, coj los kawm, coj los coj, coj los mloog, yog Tswv Yexus hais rau kuv thiab hais rau peb cov ntseeg sawv daws. Tswv Yexus yeej hais tias nej yuav tsum ceeb faj. Tsis txhob pub leej twg dag ntxias tau nej yuam kev, thiab lawv yuav dag hais tias kuv yog tus Mexiyas. Vim peb saib txog nqi no, puas tas kuv twb muab nyeem rau peb sawv daws tau kawm thiab tau saib. Hnub no peb pom txog qhov no mus cuam tshuam rau tus kwv lossis yog tus tub uas nws hais tias nws yog Yexus. Qhov no puas yog yuav dag kom peb yuam kev? Kuv xav kom peb cov ntseeg sawv daws ceeb faj txog qhov no. Yexus nws tsis zoo li ntawd. Yexus tsis hais lus li ntawd. Yexus tsis los siv ib tug tib neeg twg hauv lub ntiaj teb no los dag tib neeg kom yuam kev. Cov no yog cov cuav, cov no yog dab ntxwg nyoog. Hais meej meej rau peb sawv daws paub li ntawd. Cov no yog cov dag ntxias, cov no yog cov tsis tseeb, kom peb sawv daws ceeb faj. Vajtswv txoj lus yeej qhia tias kom peb ceeb faj, es txhob pub leej twg dag tau peb yuam kev. Tej qhov no ntag na cov ntseeg sawv daws, nej ceeb faj mloog, kawm Vajtswv txoj lus mus kom tob, es cov neeg dag no thiaj ntxias tsis tau nej yuam kev es plam ntawm Vajtswv, es yog tus tsim ntuj tsim teb ua kom tsaus ntuj ua kom kaj ntug, ua kom muaj lub hnub muaj lub hli, tseem tuav rawv lub ntuj tsis pub pob puas, tuav rawv lub ntiaj teb no tsis pub pob puas, kom nej plam tus ntawd mus rau dab sab. Qhia rau peb sawv daws li ntawd kom nej to taub thiab nej nkag siab mus li ntawd. Tsis tas li xwb, kuv caw nej nrog rau peb saib Vajtswv txoj lus nyob hauv Tes Num tshooj 1. Tshooj 1 nqe 14, kuv muab piav thiab kuv yuav muab nyeem rau peb sawv daws tau saib thiab tau kawm txuas ntxiv mus kom nej to taub thiab nkag siab. Vim Vajtswv txoj lus nws hais li no: Thaum lawv tab tom ntsia ntsoov Yexus mus saum ntuj, ua ciav muaj ob tug txiv neej hnav ris tsho dawb paug los sawv ntawm lawv. Nkawd hais rau lawv hais tias, Cov neeg Kalilais, nej sawv saib saum ntuj ua dab tsi? Yexus tus uas nyuam qhuav, Yexus tus uas Vajtswv nyuam qhuav coj mus saum ntuj no lawm, nws yeej yuav rov qab los ib yam nkaus li nej pom nws mus no ntag. Peb saib Vajtswv txoj lus qhov no. Tswv Yexus nws tsis los thawj ib tug tib neeg twg, Tswv Yexus tsis los rau ib tug tib neeg twg yug zaum ob lawm. Tswv Yexus nws los no nws mus li cas nws yuav los li ntawd. Nws los no nws yuav tos cov ntseeg mus nrog nws nyob ntuj ceeb tsheej. Nws tsis tau los thawj ib tug tib neeg twg thiab nws tsis tau los rau ib tug tib neeg twg rov qab yug nws es kom cov ntxias kom pab no mus rau pab no, pab no mus rau pab no. Es Tswv Yexus tsis tau kom los thawj ib tug tib neeg twg hais tias nws yog Yexus kom sawv daws mus ntseeg nws thiab mus caum nws. Vajtswv txoj lus tsis tau hais ua li. Peb cov ntseeg sawv daws ceeb faj. Tsis tas li xwb, kuv caw peb sawv daws los mus saib Vajtswv txoj lus ua ke nyob rau hauv phau ntawv 1 Thexalaunikes tshooj 4. Nws kuj yog ib lub ntsiab lus tseem ceeb thiab hais meej heev rau koj thiab kuv peb sawv daws. Kuv xav kom peb sawv daws to taub thiab peb nkag siab Vajtswv txoj lus no mus tob heev. Nws hais nyob rau ntawm tshooj 4 nqi 16, nws hais tias thaum tus Tswv Yexus yuav los saum ntuj los, sawv daws yuav hnov ib lub suab hu nrov nrov saum ntuj tuaj, thiab yuav muaj tus thawj tub txib tus thawj tub txib lossis tus thawj tim tswv ceeb tsheej lub suab hu thiab hnov Vajtswv lub suab raj suab xyu nrov, cov neeg uas tuag lawm uas ntseeg Yexus yuav sawv hauv qhov tuag los. Peb saib txog zaj no. Vim rau qhov tias Tswv Yexus nws los nws tsis los thawj ib tug twg li puag ta kuv hais. Tswv Yexus los yog nws los nyob saum ib nta ntuj, muaj cov tim tswv ceeb tsheej, muaj Vajtswv lub suab raj suab xyu nyob saum ntuj hu, cov uas ntseeg tuag lawm yuav sawv. Cov uas ntseeg tseem ua neej nyob sawv daws yuav mus ntsib tus Tswv Yexus saum ib nta ntuj. Yog kuv hais li no, ib txhia yuav hais tias Tswv Yexus twb yuav los kav lub ntiaj teb no ib txheeb xyoos ne. Kuv hais rau peb tias Tswv Yexus yuav los kav lub ntiaj teb no ib txheeb xyoos, tiam sis tsis yog lub ntiaj teb uas muaj nom muaj tswv nyob, muaj vaj ntxwv kav peb no. Lub ntiaj teb yog lub ntiaj teb tshiab, lub ntuj tshiab, yav tom ntej lossis yav pem suab ntuj ceeb tsheej qhia rau peb sawv daws li ntawd. Lub ntuj tshiab lub teb tshiab txawv li lub koj thiab kuv peb nyob no, kom peb sawv daws to taub li ntawd. Tsis tas li xwb, kuv hais rau peb sawv daws cov ntseeg, peb saib txog cov xwm no, peb tsis ceeb faj, ua neej nyob los txom nyem, tseem poob Vajtswv lub teb chaws thiab, kuv hais rau peb li ntawd. Ces txuas ntxiv no mus, tus tub Hmoob lossis tus kwv nws yeej hais tias vim Vajtswv tso nws, nws yog Yexus, nws los nyob rau lub pawg ntseeg Luag Xwm Xoov, kom cov ntseeg sawv daws mus rau hauv pe nws, hawm nws. Nej tig rov qab mus saib Vajtswv txoj lus nyob tom phau ntawv Yauhas tshooj 3 nqe 16. Vajtswv hlub neeg ntiaj teb, tsis yog hlub ib tug xwb, hlub thoob plaws lub ntiaj teb. Tiam sis ntseeg yog tus uas ntseeg, hlub mas hlub tag nrho, tiam sis ntseeg yog tus uas ntseeg nws. Ces Vajtswv txoj lus thiaj qhia tias Vajtswv hlub neeg ntiaj teb kawg nkaus. Tus uas ntseeg nws Leej Tub, tus ntawd tsis raug kev ploj kev tuag, tiam sis tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Peb saib txog Vajtswv txoj lus, cov no nws qhia mus tseeb heev, qhia mus yog heev. Es peb ho tsis kawm Vajtswv txoj lus kom mus tob, es peb ua ib tug neeg coj tog, peb ua ib tug neeg to taub, peb ua ib tug neeg nkag siab, es peb mus mloog cov neeg uas sawv Vajtswv txoj lus sab nraud hais ces peb ho ntseeg. Peb ho quaj cuag tsis, kuv muab saib qhov no yog ib qho yuam kev lawm. Kuv xav kom peb mus tej qhov twg yuam li no, peb tawm rov qab los mus ntseeg Vajtswv, ntseeg Yexus tiag tiag. Txhob mus ua tej yam ua rau lub teb lub chaw tsis txaus siab rau peb. Tham li no rau peb sawv daws. Tsis tas li xwb, txuas ntxiv kuv kuj hais me ntsis rau peb. Nyob rau xyoo 2016 17, ces muaj ib qho xov, nws muaj ib qho uas teeb meem, nws kuj los poob rau peb teb chaws Nyab Laj. Vim qhov teeb meem no tsis yog tshwm sim nyob rau teb chaws Nyab Laj, tiam sis tshwm sim nyob rau teb chaws Amelikas. Qhov teeb meem no muaj ib tug muam hu ua Nkauj Ntxawm xeem Vwj nyob rau teb chaws Amelikas, nws kuj tau muab tshaj tawm ua ntu zus nyob rau 2016 17 hais tias nws tus tub Yexus yug, nws tus tub Nuj Sis Loob yug xyoo 2000 rau hauv tsev neeg Hmoob es yuav los cawm Hmoob. Ces ua rau peb cov ntseeg tswv cuab nyob rau teb chaws Nyab Laj coob tug kuj mus caum, tsawg tus kuj mus caum tus Nkauj Ntxawm ntawd. Ces ua rau peb cov nom cov tswv nyob rau teb chaws Nyab Laj no lawv tsis txaus siab rau peb. Ces thaum kawg peb kuj cov uas ntseeg Vajtswv Yawm Saub tiag tiag kuj raug nom tswv hu mus nug txog tias qhov ib, es puas yog peb ntseeg tus no thiab los tsis yog? Qhov ob, es nej puas paub yog tias cuav los tseeb? Ces pheej kuj muaj kev cov nyom, muaj kev khuab luaj rau peb cov ntseeg kawg nkaus nyob rau sab xeev Diam Npias mus rau teb chaws Nyab Laj ntawm no. Ces kuv hais rau peb sawv daws hais tias tej zaj cuav, tej zaj tsis yog li no, peb ua neeg thim xav, peb tig rov qab los mus ntseeg qhov yog, ua kom qhov yog, ua kom qhov teb chaws tsis hais, ua kom qhov teb chaws koom nyam, ua kom qhov teb chaws tseeb siab rau yus. Nyuaj na ib tsoom ntseeg sawv daws, yog nej tsis ntseeg nej mus cov no nej yuav raug teeb meem os, nej yuav raug kev nyuaj siab. Txawm zoo li cas los kav liam, tiam sis nco qab ntsoov hais tias Vajtswv thiaj yog Vajtswv, Vajtswv thiaj yog tus tsim ntuj tsim teb, Vajtswv yog tus tuav rawv lub ntuj, Vajtswv yog tus tuav rawv lub ntiaj teb no, Vajtswv yog pub tej huab tej cua no, tej dej tej nag no khiav sib luag zos, tus no thiaj yog Vajtswv. Peb cov ntseeg yog ua cas lawm peb cia li mus ntseeg tej yam tsis zoo na. Hais rau peb cov ntseeg, leej twg mus lawm thim rov qab, ua tej yam no yuam kev loj rau nom tswv, ces peb yuav raug txom nyem na, cov ntseeg sawv daws. Ces muab sib tham xaus ua li no, ces ua tsaug rau ib tsoom Hmoob sawv daws. Txawm nej hnov kuv zaj no lawm nej sau ntaub sau ntawv tuaj qhia kuv lossis nej cem kuv lossis li cas tsis ua cas rau kuv, thiaj tshwj xeeb xav kom peb nej paub Vajtswv tshaj qhov li kuv hais no. Ces zoo siab rau peb sawv daws, peb mam sib ntsib dua rau lwm.